Ministériu Saúde seidauk bele fó sai rezultadu investigasaun ba kazu bebé ne'ebé mate hafoin vasina iha Sentru Saúde Internamentu Likisá. Kazu bebé ne'ebé mate iha Sentru Saúde Internamentu Likisá, ne'ebé alegadamente mosu má prátika iha prosesu vasina bebé, Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu José Magno hateten, seidauk bele fó sai rezultadu, tanba kazu ne'e sei iha hela prosesu investigasaun laran. Kazu ne'ebé alegadamente iha má prátika husi estudante estajiáriu sira kuaze la'o fulan ida, maibé Ministériu Saúde seidauk bele fó sai rezultadu investigasaun. Aleinde ne'e, José Magno mós hateten, wainhira kazu ne'e sei iha hela investigasaun, Ministériu Saúde labele julga uluk ema, tanba kazu ne'e iha hela prezunsaun de inosénsia. Investigasaun la'o hela. Ya, tanba ema ne'e mate, ita labele dehan lalais, lalais de'it, liu-lafo, liu-lafo de'it, depois ita bele hato'o tanba ita-nia maluk ne'e, família ne'e lakon tiha ona ninia oan. Nia investigasaun sira sei la'o hela, aprofunda hela para atu haree loloos asuntu ne'e. Ha'u mensiona ona katak, kuandu iha investigasaun ne'e remata, depois mak ita foin atu hatene loloos para atu nune'e. Ekipa ne'e kan la'ós dehan ita bá husu de'it ema iha fasilidade saúde ne'e de'it, lae. Ita sei husu mós família mós. Ninia senáriu mai ne'e la'ós buat ida badak be agora lalais, lalais de'it ita bá, depois foti ona konkluzaun, lae. Mas orsida ekipa sei hato'o ba Sua Exelénsia Señora Ministra da Saúde, depois mak ita haree. Ita tenke kaer asas praduga tak bersalah, mak ita lori, ita kaer para atu nune'e ita bele halo investigasaun no mós bele fó informasaun ida ba ita-boot sira. Diretór Institutu Nasionál Saúde Públiku Timor-Leste, Nevio Sarmento, informa, hafoin kazu ne'e mosu, husi reasaun adversu imunizasaun hamutuk ekipa vijilánsia epidemiolojia ho INSPTL bá foti dadus, maibé seidauk kompletu, nune'e submete de'it dadus parsiál ba Ministériu Saúde. Diretór ne'e hatutan tuir prosedimentu prosesu investigasaun ne'e iha fulan ida nia laran, nune'e ekipa investigasaun kompleta dadus, hafoin submete ba Ministériu Saúde. Kauza tanbasá maka raan sai, hodi buka tuir loloos, kazu akontese loos duni, iha raan sai ne'ebé maka kauza ba iha bebé mate, maibé ita hodi buka tuir loloos, tanbasá maka akontese to'o iha raan sai ne'ebé maka ita labele prevene raan ne'e be to'o hodi perde da vida. Tanba ne'e maka ita ekipa de investigasaun, tanba tuir nia prosedimentu, liu tiha fulan ida, agora besik ona iha 30, dentro de 28 to 30 dias, depois maka ekipa de investigasaun para halo kompleta, para bele halo aprosimasaun, hodi halo kompleta fali investigasaun, hodi tuir, halo aprosimasaun ho família para hodi bele kompleta fali dadus sira-ne'e. Ho kazu ne'e, antes ne'e Diretór Saúde Munisípiu Likisá, Luis de Albino, nota katak posibilidade akontese má prátika iha Sentru Saúde Internamentu Likisá, nune'e rezulta bebé ida mate, maibé sei hein rezultadu husi investigasaun. Dilma Suzeti, GMN.